Iawn ta, dwi yma ar Ynys y Moch, ar lan y Fenai, a mae'n stunning yma heddiw. A blynyddoedd yn ôl, y drovers yn nofio efo moch drosodd. A fama lle oedd y moch yn cael chill out, lle oedd nhw'n cael ei troi fo'n i sausages a bacon i'r moch mon ar yr Ynys. Heddiw, dwi'n gwneud pork chop. Dim just unrhyw pork chop bydyr. Bydyr, filthy, sexy, dirty bydyr, a da chi'n mynd i ffocin lyfio fo. Butcher dweud o'n Chris Roberts special, really tell. Mochyn Cymraeg, free range. Mae'n bone-in, bo tro cael yr asgwrn i fewn, so allu mae'n helpu cadw fo'n juicy, fat da. So dwi'n just mynd i seasonio fo, efo dim bach o oil, pupur a halan. Gan bod yn Ynys Môn, halan Môn. Wedyn ar y barbecue efo. So fama dwi wedi setio barbecue fyny efo charcoal ar un ochr a wag ochr arall. So mae part sy'n wag yn gweithio fath o oven wan, so fedra i cwcio'r porc yn slo. Ceiad ar a gadael ar am ryw 20 munud. Tra mae'r porc na'n cwcio, dwi'n paratoi salad, simple, sexy, hawdd. Jyst roedd bach o effort o'r salad, a mae'n neis. Dwi'n dod efo lettuce a tomato, dwi'n pimpio fe fyny, neu be bynnag tisio yna fo. So fama, dwi'n just dail. Dwi'n mynd i adio bach o courgette iddo fo. Dwi'n bach o ionyn coch, chicory, dwi'n bach o celery, chili fresh, wan. Dwi'n lyfio chili, so fewn â nhw. Dwi'n gwneud dressing beautiful i mynd efo fo, sy'n mynd i turbocharge efo, pimpio fe fyny. So, dressing fi ydy 3 parts oil i 1 part vinegar, a fama gyda fi apple cider vinegar, eto apple pork classic combination. Dwi'n bach o mel, o chili flakes, halan a pupur, juice lemon a zest lemon. Sgwasti juice lemon i fewn. A hefyd, i helpu dod o fi gyd at ei gilydd, dwi'n mynd i adio dim bach o whole grain mustard. A beth sy'n handi fan i fel yma ydy ceiad ar y jar. A fucking shake ydy. A ti'n fawr dressing dod ar y byd o'na. Dwi'n mynd i roed y dressing ar y salad wwan yn eitha afiach a soggy, a dwi'n eisiau cadw fo'n crispy a na i dresio fo munud ola. I turbocharge'r porc yma even mwy, dwi'n mynd i amazing ingredient, apricot. A tom apricot. Mae'n neis yn di fel mae o, ond pan ti'n rhoid o ar y grill, mae'r sugars yn caramelisio, mae o jyst yn mynd yn amazing a'n mynd efo'r porc yn stunning. Mae'r apricots ma'n barod wan i mynd ar y grill, ond eto gyda fi secret weapon arall. Fucking lyfio time e. Mae hwnna'n mynd i wneud mood amazing. So di hynna cwcio fo porc wan am ddipyn a na i checio nhw mewn rhyw 10 munud. Iawn, mae'r apricots ma'n barod on. Maen nhw wedi chario ar y charcoals. Maen nhw'n crispy, tender, juicy. Maen nhw'n amazing efo'r porc yma. Mae porc wedi fewn wan am tua hanner awr. Fel sy'n mynd edrych. Fucking hell. Yes! So union hyn dwi'n chwilio am. Y cracklin yn crispy, cyd yn tender a juicy. O, ma' hwn yn barod dod off. Mae mor pwysig o'n da chi gadael y cyd restio. Dwi'n gwybod o pawb sy'n fewn yna, ffocin cael ei brathiad hwnna, ia. Gadael o restio. Iawn ta wwan, y pork chop done, ond mae'r part bydyr eisiau cael ei wneud yn dweud, a na i ddanos i'ch chwan. Mae mor pwysig o'n da chi'n iwsio lumpwood charcoal naturiol, so ffanio fo. Wan, mae hwn wedi bod yn restio wan am 10 munud, a beth sy'n fydyr ydy, mae'r pork chop yn mynd straight fewn ar y charcoals. Dirty cooking, baby. A mae hwnna ond eisiau rhyw munud bob ochr rwan, jyst eisiau cael y crust ar y tu allan. Dwi'n rhoi dim bach o menyn efo rosemary. Mae hwnna cael rhyw munud rwan ar y charcoal, so bydd yn twtcha do. Oh yes, a hwnna di'r crust dwi'n chwilio. Amazing. Wan, beistio fo dim bach o'r menyn a rosemary. Oh, cyn mae smell yna, unbelievable. Iawn, dwi'n meddwl mae hwnna'n barod on. A wan, jyst yn y bod dim at ei gilydd. Na ni, pork chop bydyr, Chris Roberts style, ar Ynys y Moch, ar lan y Fenai. Cyn dim byd i lliro hwnna. Salad, sexy, apricots. Oli faint o hawdio, os dwi'n gwneud o, mae ffocin rwy'n gallu gwneud o. Ni'n ffocin dalad. O hwnna'n pork chop mwy o bydyr dwi'n rhoi i gael. Ella'n rhywbeth mwy o bydyr droed yn cael yn ceg fi, actually. Stunning.